Txiv laus aim tais ntxawm thaum mus pauj zog es pob kws. Nyob zoo tag nrho rau tsoom mloog sawv daws. Ntawm no kuv yog Suab Nag, es kuv yuav los tawm suab tham tus me viv ncaus zaj neej neeg ntawm no. Es ua ntej kuv yuav coj nej nrog kuv mus mloog zaj ntawm no, kuv yuav ceeb toom rau tsoom tub ntxhais hluas uas koj hnub nyoog tsis tau nto 18 lub xyoo, kuv yuav txwv tsis pub koj los koom nyob rau kuv zaj ntawm no thiab. Tsoom niam tsoom txiv uas koj yog ib tug neeg txim txiaj coj tus tsis tshua nyiam tham pem lossis yog mloog txog cov ntsiab lus es tham txog txoj kev niam txiv, txoj kev sib hlub saum lub txaj lub chaw ces koj ho muab swb mus mloog nyob rau zaj tom ntej los yog muab swb mus mloog rooj tshia. Thaum no mas kuv niam los mus yuav txiv rau lub niag zos vaj nauj tag zog ces twb tsis muaj kev tsheb mus txog na. Ces thaum no kuv mus nrog kuv niam laus nkawd nyob thaum kuv muaj 13 xyoos, vim rau qhov tias kuv niam los tuag lawm thiab ces tshuav kuv nrog kuv txiv thiab niam yau lawv nyob, tab sis niam yau cov lawv coob coob thiab. Ces no kuv niam laus hais tias kom kuv mus nrog niam laus nyob. Es yog tias kuv niam thiab kuv txiv nkawd kam los no ces mus nrog nkawd nyob, lwm hnub yog kuv yuav txiv los nkawd pab ua tshoob rau kuv no na. Ces peb niam yau no los siab nqaim nqaim thiab na yom, ces niam yau kuj hais tias mus los niam yau cov twb coob coob lawm ces kom kuv mus nrog nkawd nyob los tsis ua cas no na. Kuv mus nrog nkawd nyob thaum kuv muaj 13 xyoos ces lawv niag zos npaj nauj es nplej es pob kws puag nram kwj ha, puag pem tej ces kaum dej kaum hav los mus tsev xwb os. Ib txhia yog tias lawv tsis ev los no ces lawv mus ua txhab cia rau pem teb ces thaum twg yog noj mam mus ev xwb. Ces thaum no kuv mus nrog nkawd nyob ces no txog lub niag caij uas 11 hlis ntuj ntaus nplej thiab sau pob kws tag, ces sawv daws sib pauv zog es pob kws thiab ev nplej los tsev na. Ces thaum no mas no sawv daws twb tuaj ho pauv pauv laib peb lawm vim rau qhov tias no peb mas peb ho coj zog ev nplej xwb no na. Ces thaum no yog 15 leeg 16 leej nkaus na. Ces mus ev ib hnub xwb ces peb cov nplej tag nrho lawm ces dhau ntawd los ces peb ho tab mus pauj peb cov zog los ev pob kws ces peb nrog lawv ev pob kws, ev nplej ces peb nrog lawv ev nplej no na yom. Ces los mus pauj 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 zog tau muaj xya yim hnub ntawd ces sab sab thiab ces kuv niam laus muaj ib plab me nyuam thiab ces niam laus txawm hais tias mob mob ceg lawm ces kom so ib hnub. Ces hnub ntawd no ces los yog ev pob kws, ces kuv txawm hais tias tsam ces ib pliag lawv ho ev pob kws tag lawm thiab ces no cia txiv laus wb mus los tau. Koj sab sab ces koj nyob zov me nyuam tso txiv laus wb mus. Ces txiv laus los kuj hais tias ab yog tais ntxawm twb hais li ntawd no ces no me koj nyob tso koj zov me nyuam tso wb mus ib hnub es koj so ib hnub kom koj ceg zoo tso. Ces li yav tag los peb mus pauj pauj zog ntawd no mas no kuv niam laus ib plab me nyuam thiab ces kuv niam laus yeej mus tsis tshua tau os. Ces kuv pheej tos pheej tos kuv niam laus ces wb yeej lawv qab tas li xwb no na yom. Ces peb mus pauj zog tau yim hnub ntawd ces ob hnub ces niam laus tsis pais. Ces kuv mas, peb mas peb ho xuas nees thauj xwb ces peb ho tsis tshua laib ev nplej ev pob kws sab sab li ntawd ces kuv mus tsis tshua tau ces txiv laus pheej laib tos kuv no tej hnub niam laus tsis mus na. Ces hnub ntawd ces niag niam ntxawm Paj Vwm lawv ho ev pob kws no ces kuv txiv laus wb mus pauj zog. Lawv thauj pob kws nyob puag nram kwj ha. Ces peb mus ev pob kws ces ob fij ces fij thib peb ces mam noj su tab sis mas lawv teb no mas hlais ib tug dej raws tsag. Ces peb mus yog 18 leej nkaus peb coob tag zog ces fij tav su ntawd ces sov sov thiab ces peb txawm sib tw los da dej ntawm niag dej raws tsag no na. Qab poj niam txiv neej tib si ces peb los da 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 dej muaj ib lub niag pas loj loj thiab ces peb los da dej rau hauv lub pas ho saud ces dej yeej tsaws ntxhees dawb paug na. Ces thaum no peb da thiab da dej ces no txawm tias tshaib tshaib plab lawm mus tsam ces tshaib tshaib plab mus tsis nto toj no ces peb txawm sib tw hnav khaub ncaws los tsev. Ces thaum no mas txiv laus los yeej da dej rau hauv thiab no. Ces txiv laus txawm rau kuv tias muab tais ntxawm lawv mus tas lawm. Ces lawv mas lawv ev pob kws ces lawv twb cov muag zog thiab lawv yog Hmoob mab nauj xwb ces lawv yeej niaj hnub niaj hnub ev ntsa ua ntsa na yom. Ces lawv mus tau tau no. Ho kuv no mas kuv mus tsis tshua tau heev ces kawg tias peb nyob rau tim peb lub zos tej thaum peb mus ev cab nees no ces kuv twb ev ib kawg los kuv tseem laib zias nees ko tw tib si kuv thiaj mus tau kev nce toj. Ho mus nrog lawv nyob li no ces lawv tsis xuas nees thauj ces maj mam los mus nce toj xwb na. Ces thaum no fij tav su ces lawv los mus tsev tag ces tshuav kuv, tshuav txiv laus wb ces txiv laus txawm rau kuv tias, Ob, tais ntxawm, koj es ntim cov niag pob kws es ntsia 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 li no sab sab koj tsam no koj mus tsis tau ces muab rau kuv ev, es muab ob peb lub rau kuv ev kom koj ev tsawg me ntsis. Ces kuv txawm tias, xyov a, mam ev los tau mas txiv laus, tsam lawv mus ua ntej tag los. Txiv laus txawm qaub kiag kuv lub niag kawm pob kws ua cas kawm niag pob kws nchuav tag nrho lauj. Ces txiv laus wb cia li laib khaws kuv kawm niag pob kws, ces wb ob tug niag npliag nplaws ntub ntsuav thiab na yom. Khaws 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 tau kawm niag pob kws ces txiv laus txawm khaws ob peb lub mus ntsia rau txiv laus ces wb khaws pob kws tag ces wb los av tag. Txiv laus txawm hais rau kuv tias, pais, rov qab mus yaug dej hauv tso wb mam los mus no na. Ces wb txawm rov qab nrov plog rau hauv lub niag pas hauv ces muaj ib lub niag pob zeb nyob rau sab tid. Ces thaum no lawv los mus tsev tag lawm na, ces yus tawm hauv los ces yus cov niag ris tsho los yus cov nqaij tag na yom. Ces khaub ncaws nplaum rau yus tag ces pom nqaij tseeb tseeb thiab. Thaum no kuv twb tsis tau muaj tsho kev mis hnav, vim rau qhov tias kuv niam los tuag lawm thiab ces yuav tau niam yau los xwb ces niam yau tsis kam yuav ris tsho kuv hnav thiab no. Ces kuv hnav niag tsho nyias nyias xwb ces no kuv lub tsho los kiag kuv cov nqaij ces yeej pom kiag kuv lub niag txiv mis dub nyo. Ces txiv laus txawm rau kuv tias, ua, tais ntxawm, cas koj mis twb loj loj lawm es koj tsis hnav tsho kev mis? Ces txiv laus cia muab kuv tawm nkaus rau tim daim niag lag zeb es yuav tawm los rau saum no. Ces kuv tias, txiv laus, tsuas na koj ua dab tsi rau kuv? Txiv laus hais rau kuv tias, no, muab rau kuv av ib teg. Kuv tias, tsuas na txiv laus, tsuas na. Los txiv laus hais rau kuv tias, ua ib teg xwb, koj twb loj loj tiav hluas nkauj lawm, es ib tsam Hmoob tuaj muab koj tham ces Hmoob aim ces mob mob hov, es muab rau kuv aim es kuv aim ces kuv maj mam maj mam yoog ces yog mob ces kuv thaum, ho yog tias tsis mob ces kuv maj mam maj mam tsij ib yam li yus dig quav ntsej na, es mob ces thim, ho yog tsis mob ces maj mam tsij rau, es kom zoo zoo mloog, koj puas tau luag tej puas tau dig koj li quav ntsej na. Es thaum lawv dig, thaum yus sib ua zoo nyob ces zoo nyob ib yam nkaus li thaum yus no xuas pas dig qhov ntsej ntag hov, zoo tsaug zog ua rau yus ib ce xob pes vog no na. Ces thaum no txiv laus muab kuv tawm nkaus ces muab kuv niag mis thwm hlo ces tab tom tib lub niag txiv mis npub lawg na yom. Ces ua cas txiv laus cia li npuav nkaus na, ob peb ntxais ob peb ntxais ces ua cas thaum no kuv ib ce kub lug. Ces kuv los hnav daim niag tiab nyiam nyiam thiab xwb ces txiv laus cia li thwm hlo kuv lub niag paum tib lub dawb paug tsis muaj xais li hnav thiab. Ces txiv laus rau kuv tias ua ib teg, txiv laus ces looj tes pom zoo yam koj pom zes noog ntag na. Ces looj tes pom tau tib teg txiv laus tias ua tib tug me paum om wv no mas aim thiaj zoo nyob. Ua cas txiv laus thwm hlo txiv laus rab niag qau los tib rab loj loj taub hau qau npub leg ho no, tawv taub hau qau ces txoom tseem na, li lub taub hau qau plhe leg ntuj, rab niag loj tag npaum no ces kuv feem hlo kuv tias txiv laus, rab niag qau loj tag npaum no tsam mob mob. Txiv laus tias maj mam xwb na, no txiv neej yawg laus ces qau ces hais tsis loj lawm a. No kuv twb loj tsis tau txaus, laus tsis tau txaus, qau twb tsis loj heev. Koj ntsib cov loj thiab cov laus txaus mas qau haj yam loj tshaj no. Koj ntsib kuv rab me li no es tab tom no ua zoo zoo nyob xwb hos. Ces thaum no ces txiv laus cia li muab kuv no nrhab hlo ceg ces cia li muab tswm kiag na. Ces tab tom hais tias txij wb lub hauv caug rau hauv no ces ntub dej, ho txij lub hauv caug tuaj rau saum yav ncej puab saum no no ces ho tawm rau saum daim lag zeb no. Ces txiv laus muab kuv tawm nkaus ces txiv laus cia li rau ntua rau ntag na. Ua cas rab qau ces teg npleem plaws teg npleem plaws tom kwj pob tw lawm, txiv laus rov qab kho kho teg tswm rau txiv laus tias ua cas ntxim hlub tag npaum no. Txiv laus hais rau kuv tias mob me ntsis na, maj mam ua. Ces thaum no ces txiv laus cia ib nthawv tau los ua cov niag dej ntas ntua na. Ces ua nws nkag plaws rau hauv ces kuv ntsa hlo, o, txiv laus, o, cas mob mob lawm na koj cas na, o, tsu na no na. Ces txiv laus txawm rau kuv hais tias twb nkag lawm na, nyob twj ywm na. No nkag li no ces koj twb zoo mloog ces zoo zoo nyob kawg li os. Ces thaum no ces ntuj, zoo nkaus mob soob soob ho zoo nkaus yus tej me leeg paum ces tus tag. Txiv laus ib tswm ib tswm ib tswm ua dej ntas ntua dej ntas ntua los mus rau saum kuv tej me no ncej puab ntug ntag na. Ces txiv laus ib nthawv ib nthawv ua kuv me pov tsheej pov tsheej, kuv tias txiv laus tsam muaj neeg los pom. Txiv laus tias lawv twb mus ua ntej tag na, peb yog 18 leej xwb, lawv twb mus tag lawm, kuv twb suav ntsoov na no na. Ces thaum no ces txiv laus muab kuv tswm hauv ces tej niag tswm nyom hlo tej niag tswm nyom hlo mas ntuj, thaum no mas mob los mob ntsim los ntsim. Kuv ces ntsaj hlawv hlo ntsaj hlawv hlo, ho thawb txiv laus lub niag plab tag zog tag zog, ob sab tes thawb. Ces kuv tab hais rau txiv laus tias tsu na, o, txiv laus, tsu na, mob mob lawm na, tsu na no na. Ces txiv laus rau kuv tias twb tag tam sim no lawm na. Ces txiv laus ib tswm ib tswm ob peb nthawv ob peb teg xwb na yom, ua dej ntas ntuas los ntub kiag ntawm kuv lub no qab pob tais ntawm kuv lub qab paum ntawd na. Ces thaum no ces txiv laus ces ua ntsej muag hnyav tag, ho ua tej me leeg pob kub ces sawv ntsuab xiab qhov ncauj zij tag. Ces txiv laus ces ua ib ce tshee na, ho txiv laus cia li ob peb hlo ob peb zaj zoo yog thaum koj sab sab koj ncaj ib ce ntawd na. No na yom, ces txiv laus ua ntawd tag nrho ces cov mloog zos txiv laus rab qau ces com ib txuas ib txuas rau pem ces yus aim txiv neej thawj teg xwb ces yus tsis paub na. Thaum no txiv laus muab kuv aim tag nrho ces ib ce tawm vaj qav kaws tag, ho txiv laus siv siv zog mas ntuj, thaum txiv laus tso txiv laus cov niag kuav rau na, mas ua rau yus mas kawg kuv ces ncav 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 kuv txhais ko taw hauv tuaj rau puag pem no, vim rau qhov txiv laus siv siv zog nthawv ces mus tob tob. Ces thaum no txiv laus tso kua rau tag ces yus ib ce los yeej no tshee laim dais thiab no, yus yeej ntshai ntshai hais tias tsam mob mob no ces aim txiv neej thawj teg yus ntshai tag zog thiab, mob los mob ntsim los ntsim thiab. Thaum no ces aim tag li ntawd ces txiv laus so zoj ces txiv laus tias ua pas yog tsam no lawv mus deb deb lawm. Ces thaum no txiv laus rho hlo txiv laus rab qau los ces ua nws taub hau qau ces los ntshav liab pes vog na. Ces txiv laus cem loo tes no hais kiag dej ntxuav kuv lub paum thiab hais kiag dej ntxuav rab qau. Kuv tias txiv laus cas zoo no na? Txiv laus hais rau kuv tias no twb yog koj tsis tau mag txiv neej aim los li es thiaj zoo no. Mag thawj teg ces yeej zoo li no hos, peb txiv neej mas ntshaw poj niam thawj teg tshaj plaws. Ces thaum no ces wb ntxuav paum tag ntxuav qau tag ces no muab daim diag tiab thwm rau ces wb los. Los mas kuv yeej hnov hais tias zoo nkaus li kuv lub qhov ces tib lub niag xoob xoob ho zoo nkaus ob yog kuv mus kev tib tug niag nrhab ceg tsawv nrhab ceg tsawv. Ces thaum no ces wb yeej sib aim ntshe thaj tsam li ntawm no tsib rau nas this ntawd thiab. Tsis tag li ntawd kuv kawm niag pob kws nchuav wb tseem khaws pob kws ntsia rau thiab ces yeej ntev loo lawm. Ces thaum no wb sib aim tag ces wb los ces txiv laus ua ntej ces txiv laus no rub kuv na, txiv laus cab kuv sab tes. Ces txiv laus muaj muaj zog thiab txiv laus mas loj loj tib tug siab siab os, muaj muaj zog na yom. Ces los ces txiv laus cab kuv ces wb ces rau siab tiag tiag los. Nce phab toj ntawd los ces txiv laus rub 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 ho cab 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 kuv los nto plaws na. Txiv laus tawm ib ce fws txiv laus hais rau kuv tias, no kuv tias txiv laus tsam sab sab koj lawm, txiv laus hais rau kuv tias ho yog, twb tsis sab os, no tau aim koj ib teg zoo nkaus, zoo siab npaum nkaus tau ib thooj nyiaj lossis ib thooj kub. Tej no xwb yooj yooj yim rau peb txiv neej xwb no na. Ces thaum no wb los txog ntawd ces wb ntsia sab tim no ces cov neeg tab tom ntab hav, tab tom rov qab pib nce taws toj na. Vim rau qhov tias wb yeej tso ceev kawg thiab os, thiab lub niag vos hav ntawd deb tsawv. Ces tuaj sab tim lub niag pov roob wb los nto ntawd ntsia rau sab tid yaws hav tid no ces lawv tab tom los txog sab tid thiab. Ces txiv laus hais rau kuv tias pais ua ntej koj na, tam sim tso ceev tsawv mus caum kom yuav luag laib lawm no no. Ces thaum no ces wb rov qab tso ceev los mus ces lawv los txog kiag tsev tab tom nchuav pob kws tag xwb ces wb twb los txog thiab. Los txog ces no lawv twb ho ua su siav lawm os. Ces no niag niam Paj Vwm txawm hais tias so ib pliag zoj rau no peb mam li noj mov no, tseem sab sab thiab. Ces thaum no ces peb tus twg los tus da dej tus twg los tus ntub ntsuav tab sis nce nto, peb los txog tsev thiab nce nto ob plag toj xwb ces peb twb qhuav tag thiab ces lam nyob li ntawd. Ces so so nyuag pliag ces peb txawm no noj su, noj su tag na. Ces ntshe txiv laus pom kuv daim diag tiab sab nraud ces ntshe los los tej niag liab liab vim rau qhov tias wb nyuam qhuav sib aim tag na yom, ces muaj ntsis los phem tsawv na. Ces txiv laus txawm rau kuv tias pais wb mus tim tsev hloov koj daim tiab tso. Kuv tias ua cas na? Txiv laus rau kuv tias mus ces mus, mus ua ntej tim tsev kuv mam los. Ces thaum no ces wb los txog rau tim tsev na, kuv los txog tim tsev ces kuv nyuam qhuav hloov khaub ncaws tag, tab sis cas tsis pom niam laus lawv tag lawm, kuv xauj na has cas lawv nyob nram lub niag vaj nram qab tsib taug. Tab tom ib vaj niag yeeb, ces cov niag xub ntej ces tab tom ua hau nab nyo hau zom zaws. Ces no kuv txawm no rov qab nkag nplho los rau hauv xav zoj tias ua cas txiv laus muab kuv ua tag li ntawd zoo nkaus tsis zoo mus kev li. Tsaus zaum tom txaj ua cas txiv laus nkag nplog los. Txiv laus hais rau kuv tias koj niam laus lawm ne? Kuv tias xyov a, hnov me nyuam thiab tham tham lus kuv xauj nas nyob nram vaj. Txiv laus rov qab los muab kuv qhaus hlo pw na. Txiv laus rov qab tias ua ib teg ntxiv, kuv tias txiv laus tsuas mob mob lawm na. Txiv laus tias ua ib teg xwb na, no hais tsis zoo li paj tag xwb mas koj sim mloog seb tes no zoo nyob dua. Thaum no ces kuv ko taw dauv lawv rau hauv no lub niag qab txaj. Ho txiv laus ces muab kuv rub rhe los tawm nkaus rau tom niag npoos txaj. Ces txiv laus cia li no muab lub niag ris thwm hlo muab rab niag qau coj los mus ntsw, ntsw kiag rau kuv ob sab di paum ces hov kiag nrad tuaj mus ua di paum faib hlo na. Ces txiv laus txawm rau kuv tias no rov qab ua ib teg ntxiv, nim no wb mam li pais. Kuv tias tsum na, nyuam qhuav ua tag lawm na, los txiv laus tias ua zog xwb. Ces thaum no ces txiv laus txawm rov qab muab niag qau tso taw ncaj ncaj tuaj ces txiv laus rov qab teb tshum ua nws di paum faib hlo nkag nrov nplij rau hauv na. Ces thaum no ces kuv rov qab ntsaj hlo, Ob, txiv laus tsum na. Txiv laus hais rau kuv hais tias twb nkag lawm na. Ces thaum no ces txiv laus ua tib lub me duav nkhaus ceev no teb nthawv teb nthawv nrov nplij nrov nplij rau ces yog thaum no nrov nplij ob peb teg ho no kua ntau ntau ces cia li nrov nplij nplij nploj nploj tuaj lawm thaum no na. Ces nyom hlawv hlo nyom hlawv hlo ces ua rau kuv ob sab niag ncej puab tshee na, ua rau kuv ob lub niag mis pov rhawv rhees pov rhawv rhees. No niam laus thiab txiv laus nkawd lub niag tsev ces no lub niag tsev ntoo es xuas piab tw xwb na yom, ces khoob khoob cov niag qhov tsev loj loj ces pom pom kev nraum zoov tuaj. Ces koj yeej no pom txiv laus lub niag pob tw lub niag pob tais ces no teb nthawv teb nthawv los twb nkaus twb ntaus nrov npliaj nrov npliaj rau koj ob ceg ntag na. Ua cas thib no txiv laus rab qau txawj txawj hov teb nyom hlawv hlo nyom hlawv hlo rau tod rau pem, muab nws qoj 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 mus mus los los. Ua cas kuv cia li hnov tau hais tias tshiab tshiab ib ce, ho zoo nkaus li xyov yog nws tshiab nws qhov twg tsis paub. Ces thaum no ces kuv cia li tuav txiv laus ob sab niag caj npab, vim rau qhov tias txiv laus muab ob sab niag caj npab coj los mus txheem txiv laus lub cev na yom. Ces no txiv laus hais rau kuv tias twb yuav tag lawm, ua zog xwb, puas tau zoo nyob? Kuv tias xyov twb tsis paub no na. Ces thaum no ces txiv laus tias yeej tsis paub ces ua kom ntev loo. Kuv tias tsum na, mob mob lawm. Txiv laus tias ua zog xwb na no na. Ces txiv laus rov qab ib xoom ib xoom nrov nploj nrov nploj nyom hlo nyom hlo rau ces o yog kuv hnov kuv ib ce ces zoo nkaus li caw yaum daws caw yaum ntsaws na. Ces thaum no tej nyom nqa hlo tej nyom nqa hlo ces o, ua rau kuv rab niag ple ces rua hlo rua hlo. Ces thaum no ces ntuj, ib ce ces kub lug ho zoo nkaus caw yaum ntsaws na. Ces thaum no txiv laus siv siv zog ces kuv ces tsuas ntsaj hlawv hlo ntsaj hlawv hlo ua, o, txiv laus tsum na, o, tsum na, no xwb na yom, cuag quav txob ntsim xwb ho txiv laus mas siv zog ntso siv zog ntso xa tuab ntws tuab ntws rau nplij nploj nplij nploj zog xwb ua cas tseem siv tag nrho na. Ces thaum no wb sib ua tag ces no pob tais ntub tag, ces txiv laus mam thau hlo tib rab loj loj luaj nkaus lub niag txhav kwv pob kws tag na. Ces thau hlo tib rab me ntub ntsuav ho taw ntxis, ces muab lub niag ris coj los, thaum no mas txiv laus tsis tau hnav xav li thiab, txiv laus hnav lub niag ris, ces niag ris kis las txij hauv caug na. Txiv laus muab nws teb, yog lub niag ris ntawd no mas lub niag ris zawm duav xwb ne yom, ces nws no rub rhe txoj niag zawm ces nws rov qab muab ntxig kiag rau hauv ces tib rab qau taw ntxis ces nws tawm rau nraud lawm. Ces ntuj, tib lub ris su vooj rau nraud ces kuv cev lus tes xuas kuv pob tais ces pob tais npliag tag pob tais ntub tag. Ces thaum no ces no txiv laus sawv los hloov khaub ncaws tag ces txiv laus txawm tuaj nram no hu hu kuv tias, no sawv los sawv los wb pais tid, tsam ib pliag ces lawv pais lawm no na. Ces kuv mam li sawv los ces kuv xuas daim niag tiab uas pas tas kuv muab hloov ntawd coj los so so kuv lub av laiv na yom. Ces thaum no niam laus lawv twb noj su tag ces kuv mus xauj ces lawv dob dob cov niag zaub na yom. Ces no kuv txawm hu hu laus niag me nyuam hais tias, nai nai, ib niag mas hu ua Paj Yeeb no, Paj Yeeb, Paj Yeeb, los pem no, tais ntxawm hais koj no na. Ces thaum no niag me nyuam txawm khiav khiav los txog pem rooj vag pem no ces kuv tias, koj nyob twg, tais rov qab mus ev pob kws los? Ces nws quaj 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 cov cov kuv ces niam laus txawm los ntxias ntxias tias, tais mus ev pob kws xwb na, nyob twj ywm, tais mus ib pliag tais los xwb no na. Ces txawm ntxias ntxias ces kuv txawm rov qab tuaj mus, tuaj mus txog ces lawv txawm so zom zaws. Ces sawv daws hais tias pais os, no ib tav su no ces yeej laib 3 fij xwb. Ces yog peb mus ntxov ces peb los txog ntxov xwb, ho peb mus lig ces lig peb mam los xwb. Ces peb mus ntxov ib chim 4 moos xwb lossis yog 4 moos tawm me ntsis xwb ces peb twb los txog lawm ces no peb thiaj li laib los so ntxov no na. Vim rau qhov tias lub niag caij 11 hlis los mus yog no 30 ntawd yog cov noj lub hli tom qab ces lub 12 hlis na yom, ntawd ces hnub lus lus os. Ces yog tias rau rau siab no ces tsis tsaus ntuj, ho yog tsis rau siab no ces tsaus ntuj no na. Ces peb txawm rov qab mus ev pob kws na. Ev pob kws ces rau rau siab ev los txog ntua ces tej tug so tej tug tsis so li. Cov niag me nyuam tub ces lawv yeej tsis so li os. Lawv rov qab mus ev loo los txog ntua ces lawv rov qab no pais xwb ces lawv mus ob fij los ces fij thib peb ces lawv mus da dej lauj, nrov plig plig ploj ploj ces mus ua luam dej no ntaus ko taw hauv mas xav ua dej mas ntas ua zom ua zaws ho dej mas txawm txuas txawm txuas hauv lub niag pas dej hauv ho saud los dej txawm ntshee dawb paug xwb. Ces thib no ces peb ev fij thib peb ces tab tom yog 3 moos xwb na. Ces yog peb ev nram teb los txog tsev ces 4 moos ces peb mus ev tsis tau ib fij los. Ces peb mus ev pob kws txog ntawd ces tus twg los tus hais tias da dej da dej, mus txog pem tsev ces lub niag caij no caij ntuj qhuav tsis muaj dej da thiab, da no mus txog ces cia li tsis da dej lawm no na. Ces cov neeg rov qab dhia plig plig ploj ploj rau hauv ces kuv ces xav tias o ntshe kav liam tsis da lawm. Ces lawv txawm hais rau kuv tias tej ntxawm los da dej os no na. Ces kuv txawm tias kuv twb mus tsis tau, nej da dej nej mam li los no, kuv mam mam mus ntshe ib pliag nej twb los caum laib kuv pem kev pem lawm. Ces cov niag ntxhais sib tw da dej ua zaum ua zaws hauv mas yuav qw hij hij huaj huaj hauv lub niag pas. Ces kuv txawm no tsis kam da dej los vim rau qhov tias kuv los tsis tau thiab na. Thiab kuv yeej xav hais tias kuv da dej ib pliag ces txiv laus rov qab muab kuv aim, ces twb aim ob teg ces mob mob lawm no na. Ces kuv txawm rov qab los mus, kuv txawm maj mam maj mam ev lub niag kawm los hla niag ntug dej ntawd los mus ces kuv txawm los ib leeg los. Ces cov niag poj niam laus ua ntej lawm, cov niag hluas txawm da dej no. Kuv los ces txiv laus ho lawv qab thiab. Ces ntshe txiv laus xav tias kuv da dej no na, ces txiv laus tos kom ib pliag da dej yuav tag txiv laus mam los wb da, tab sis kuv ho tsis da ces kuv cia los lawm. Kuv los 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 rau siab los cas kuv nyuam qhuav los ntab has kiag sab tim no xwb cas cov niag ntxhais twb los sib tw dhia ua zaum ua zaws mas tej tug pob kws poob daj vog los lawm na. Mas thaum no yus hnub nyoog 13 14 xyoo li no yus muaj muaj zog mas sib thab ua mos hlub, ua poj ntxoog vij vij voog qab ke qaum kev mas haj yog cas lom zem tag npaum tiag. No lawv los caum laib kuv pem twb tshwm kiag zos lawm. Lawv hais rau kuv tias tais ntxawm, koj es niag loj thiab rog tag mus koj ces koj tsis muaj zog li na, koj es ntxim muaj zog tag zog. Kuv tias ho yog kuv es kuv twb tsis laib ev pob kws hnyav cog nej, kuv nyob tim zos peb xom nees thauj xwb lauj, tuaj tim no nej ev li ev xwb sab tag npaum. Ces sib tw luag ua zaum ua zaws na yom, ces lawv ua mos hlub ces lawv sib tw dhau ua zaum ua zaws tag lawm. Ces no tshuav kuv ib leeg ces kuv lawv lawv qab tab sis thaum no mas twb txog zos lawm. Kuv los txog ces tab tom lawv hliv ua zaum ua zaws los ua tej niag kawm khwb rau ntawm tej qab tsag nyias zaum nyias lub niag kawm zom zaws. Ces kuv ev tib tug me nkag kaws ho khov khoov plhu liab ploog los txog tawm hwm lug lawv hais rau kuv tias tais ntxawm, koj mas ntxim muaj zog heev lauj, zoo los zoo nkauj ho no ev tsheej kag pob kws no thiab mas zeg no mas koj plhu liab tiag tiag li os. Coj cov nkauj qaib es tseem tab tom tsav seev qe na, es plhu liab ploog xwb cas zoo nkauj tag npaum li lauj. Ces kuv txawm luag rau lawv, kuv txawm hais tias ho cas nej dag luaj li os, nej mas dag kuv es kuv kawm niag pob kws tsis hnov hnyav kiag li lawm. Ces cov niag niam ntxawm lauj, cov niag niam hlob lauj lawv tab tom sib dag zaum ua zaws tias, has tsis tiag las as, yus yeej zoo nkauj tiag es luag has tsis hais raws qhov tiag xwb no na yom. Thaum no kuv txawm ev kawm niag pob kws nce rau saum tshab mus hliv tag rau saud ces kuv nyuam qhuav los zaum ntua. Ces thaum no niam ntxawm Paj Vwm nkawd niag ntxhais ntxawm txawm nqa tau ib khob dej tuaj rau kuv tias, no tais ntxawm haus dej os no na. Kuv tias nqhis dej kawg hos, nqa tuaj ces haus xwb es. Ces no txawm muab lub niag tshob plho taub ntawd hliv ce tau qhov niag dej rau kuv haus. Haus tag ces kuv txawm zaum ces lawv txawm sib tham tias tag kis yuav mus nrog leej twg ev, thiab tag kis leej twg ho yuav ev no lauj. Ces tag kis ces ob tsw peb tsw yog ev tuaj thiab lauj, ces neeg tsis txhua thiab lauj. Ces sawv daws txawm tias, no twb tsis tau txog 30 heev no ces ib hnub peb ev ib tsw, ib hnub peb ev ib tsw kom tag nrho. Ces niag niam hlob Paj Txos na yom txawm hais tias, ab, kuv qhov niag pob kws es zoo nkaus ho tsawg tsawv, yog mus tag nrho peb pab no ces ntshe ho tsis txhaum es tsaus ntuj. Ces ntshe cov niag kuv pauv laib ces ntshe tsuas tau li 10 leej xwb, ces yog cov es tuaj pauv no ces ntshe kuv thiaj yuav, ho yog cov yog tuaj pauv no ntshe kuv tsis yuav no na. Ces txawm sib tham tias, yog ntawd ces no tag kis ces mus ob tswv no na yom. Ces peb no ces niag niam hlob Paj Txos los ho tuaj pauv laib lawm thiab, tiam sis thaum pauv no ces ho lawv ho tuaj ib leeg xwb no. Ces no kuv txawm tias, yog ntawd lauj no ces tag kis ces xyov peb neeg puas txhua, yog tias neeg txhua lauj no ces mam tuaj, ho yog tias neeg tsis txhua no ces tsam lawv cov niag los lawv yuav mus ev thiab yuav ua cas. Ces niam hlob Paj Txos txawm hais tias, yog hais tias no nej ho mus tsis tag no ces tsam ib pliag ho ev tsis tag thiab no lauj. Ces txawm tias yog ntawd ces kav liam mas, tag kis twb tshuav niam laus thiab txiv laus nkawd tso, nkawd mam li mus pauj niag paj dawb lawm tso, kuv mam li tuaj nrog nej los yeej tau. Ces txawm sib sib tham ces txawm sib tau los tias tag kis yuav mus nrog paj dawb lawm ev nplej thiab yuav mus nrog niam hlob Paj Txos lawm ev pob kws no. Ces sib tham tag ces tus twg tus sib tw tham tias peb mus pem peb mus da dej, ho ib txhia ces tias, yog twb tsis muaj dej da mus zov mas zov zov tsheej tag hmo sab li sab thiab twb da nram kwj ha ces kav liam. Ces peb txawm los tsev. Ces kaj ntug hnub tshiab ces kuv txawm mus pauj niam hlob Paj Txos lawm. Ces niam laus thiab txiv laus nkawd ho mus nrog paj dawb lawm ev nplej os. Ces ib tsam tsaus ntuj ces los ces peb ho xub los ces los txog kuv twb da dej tag los ua hmo siav ces niam laus thiab txiv laus nkawd mam ho los txog. Los txog ces txiv laus tias, ub, cas koj ho twb los ua hmo siav lawm es, nej ev tag ntxov los cas? Txawm tias yog kawg, peb mus twb mus tshaj, yog 12 leeg nkaus thiab peb ev ces twb peb mus 30 xwb ces peb twb ev tag lawm. Ces peb txawm los rau hmo noj thaum niag ntxov ntxov, ntxov ntxov ces niam laus ces muaj ib plab me nyuam ces sab sab thiab ces niam laus txawm mus pw. Ho txiv laus no ces txiv laus txawm ho mus da dej los zaum rau ntawm sab niag ntug qhov cub ces kom txiv laus ob niag me nyuam no los ntaus nraub qaum, tab sis ob niag me nyuam ntawd ces tseem me me, ib tug muaj 5 xyoos, ib tug muaj 3 xyoos, ho tab tom ib plab xwb na. Ces ob niag ntaus tsis paub ntaus ces txiv laus txawm rau kuv tias, tais ntxawm, los pab ntaus nraub qaum saib, koj loj koj thiaj txawj ntaus. Ces niam laus lawv mas niam laus yeej mus pw hauv txaj lawm. Ces kuv txawm ntaus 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 txiv laus nraub qaum nrov phij phij pog poog phij phij pog poog nrov txiv laus nraub qaum na. Txiv laus txawm hais rau Paj Yeeb thiab no niag me nyuam tub hais tias, pais mus pw, koj me tub mus pw os, phob ntaus nraub qaum ces phob los lawm xwb no na. Ces ob niag me nyuam txawm sib khiav ua zog ua zog mus txog rau hauv ces txawm mus pw. Ces kuv ntaus ntaus txiv laus nraub qaum phij phij pog poog zog ces txiv laus ces muab kuv rub rhe los npuav kiag qhov ncauj hnia kiag na. Ces thaum no ces kuv tib npaws txiv laus sab niag ncej puab thiab tib npaws sab niag tav ces txiv laus txawm rau kuv tias, txiav muag rau kuv na yom. Ces thaum no ces no txiv laus ces muab kuv rub rhe rau nraum zoov na. Ces mus txog ntua nraud ces txiv laus tias ua ib teg rau, txiv laus lawv tseem muaj ib niag viv xeem nyob deb tsawv rau ntawm mom kaum ntawm sab tid. Txiv laus muab kuv tawm nkaus tid, txiv laus tias ua ib teg tso, kuv tias tsaug na, tsam niam laus tuaj pom los txiv laus tias zoj xwb tsis pom li 2 nas this xwb na. Txiv laus qawv los kuv daim tiab ces no ib ntshau raws ib ntshau raws ua cas rab niag noov nkag plaws rau hauv. Ces txiv laus muab no kuv xoom ceev ceev xoom ceev ceev rau ntawm niag ncej rooj vag os. Ob peb teg ob peb teg rau ntawd ua cas ua kuv ib ce ces laim pes tsia ho ib ce rhiab rhiab ua rau kuv ib ce zoo nkaus li nrab neeg nrab dab na. Ua cas nyuam qhuav tshum zoj xwb na yom, cas txawm siv zoo nyob tag npaum li lauj. Ces txiv laus txawm sim ua pa txog siav qhawv qhi txog siav qhawv qhi ho no zoo nkaus hauv siab mam dhia tib tib tooj tooj, thaum no txiv laus siv siv zog. Ho kuv ces zoo zoo nyob ces kuv yeem ntsaj lawm los, txiv laus, cas na, no na. Ces txiv laus rau kuv tias zoo zoo nyob lawm ntag puas yog. Ces txiv laus ob peb nthawv ob peb nthawv muab kuv tswm hlawv loj tswm hlawv loj ua kuv ko taw tsis cuag av ntawd na. Ua ntawd tag nrho ces txiv laus txawm muab kuv thawb ntiag kom kuv los mus pw. Kuv los pw rau tom txaj ces ntuj xuas pob tais ua cas pob tais ntub tag pob tais npliag tag. Ua cas txij li ntawd los no ces kuv cia li no huam huam txiv neej lawm na. huam huam thiab nco nco txiv neej rab phom kawg li. Tej thaum ces zoo nkaus txob txob ib ce, txob txob tus kheej. Txiv laus muab kuv aim tag zoo nkaus ib ce sib kha ua qhov twg kaj siab hlo. Kuv thiaj mam paub hais tias ua kev sib aim zoo nyob ua luaj. Ces dhau li ntawd los ces txiv laus wb cia li yeej nyiag sib aim ua ntu zus, kuv yeej paub hais tias yog txiv laus tiag. Yog niam laus pom ntshe niam laus tsis zam txim. Tab sis thaum no yus tso tsis tau txiv laus tseg lawm, ho txiv laus los yeej nyiag ntshaw ntshis nyiag ntshaw ntshis muab yus aim thiab xwb. Dhau li ntawd los txog rau tom qab thaum niam laus los nyob nruab hlis lawm, ces peb tab tom peb noj peb caug cov niag yeeb tawm tawm. Nram qab tsag ces paj yeeb liab ploog, ib co txiv ib co paj dawb xyaw ib co paj liab. Ces kuv mus nrog lawv pov pob, ho txiv laus mus hlais cov niag yeeb nram vaj, niam laus nyob nruab hlis na. Ces kuv mus pov ib hnub ib hnub pob los zoo nkaus kuv lub siab lub ntsws yeej xav ntsoov txog txiv laus xwb tiag. Tag kis kaj kaj, tag kis sawv ntxov ntxov ces txiv laus hais tias, Sawv los ua ib qho mov ncu rau koj niam laus tso, kuv mus sau yeeb lawm. Ib pliag no ces koj tuaj nram vaj koj tuaj nqa ib teg zaub, ib teg ntsis taum mog nrad coj los hau rau koj niam laus noj. Ces ua mov ncu kiag rau hauv ces cub kiag mov rau hauv thiab ces pom kev dog dig xwb na. Twb tsis tau pom neeg tseeb, txiv laus nqa teeb nyem mus sau yeeb xwb. Ces kuv mus txog rau nrad ces txiv laus twb muab kuv tawm nkaus ntsa laj kab muab kuv aim nrad. Txiv laus tias, Kuv nco koj tiag tiag li. Niam laus los nyob nruab hlis lawm thiab kuv yeej tswj tsis tau kuv tus kheej qhov kuv nco koj na. Kuv cia li hais rau txiv laus hais tias, Txiv laus, no txij koj muab kuv ua li ntawd los kuv yeej cia li tso tsis tau koj tseg lawm thiab. Ib tsam wb ua li no, cuaj zaug lawv tsis pom tab sis tsam zaug thib 10 lawv pom ne yuav ua cas? Txiv laus tias, Tsis pom, koj niam laus siab loj loj thiab koj niam laus tso tso siab. Kuv yeej ib txwm txim txiaj ua ntu zus los rau koj niam laus pom tas li ces koj niam laus yeej ntseeg ntseeg siab lawm yeej tsis ua cas. Txiv laus mam kom kuv khoov kiag txiv laus ua thaj tom pob tw tuaj tej niag tswm tej niag tswm ua kuv taub hau nkaug nroos nkaug nroos ntuj, tam tseeb cas yuav mus zoo nyob tag ib sim neej li. Wb twb sib ua nram tag kuv mam de ntsis taum mog, de cov niag zaub ceg ntev ntawd coj los mus hau noj. Ces kawg hais tias lub niag hli niam laus los nyob nruab hlis ntawd mas tsaus ntuj ib teg sawv ntxov ib teg, tsaus ntuj ib teg sawv ntxov ib teg mas txiv laus yeej sib aim li no tas li. Ces thaum no tsis muaj hnab los siv thiab yus tsis paub caiv thiab na, tsuas paub hais tias zoo zoo nyob ces no tej twg tej qhav li qhav, tej twg tej yus ib ce ces xav ua nws nrab neej nrab dab xwb ces zoo zoo nyob ces yus tsuas xav ntxoov txoj kev zoo nyob xwb. Ua cas los mus tau xyoo puag tom qab kuv muaj kiag 15 xyoos, ces thaum no ces me ab twb loj loj lawm, twb txawj txawj mus kev nrooj ntsheev nrooj ntsheev lawm. Ces kuv cia li nkees lauj, tsis paub hais tias xyov yog ua li cas li. Ces thaum no ces xav tias muaj mob no los ces kuv niam laus txhawj txhawj, kuv niam laus hais rau kuv tias, Nab, cas kuv niam twb tso wb tseg los koj tuaj nrog kuv nyob koj tseem muaj muaj mob thiab? No peb yog ib leeg khaub ntxhais es yog muaj muaj mob li no es tsam lawv muab yus tsaws rau nraum zoov koj puas tu siab? Kuv tias, Tsis tu siab, no kuv rov qab mus tsev los kuv niam thiab kuv txiv nkawd twb tsis hlub kuv. Ces kuv lam nyob li no, ciaj los kuv nrog koj nyob, tuag los koj muab kuv coj mus no ua ntees rau tom tej niag qab txhab xwb los kav liam, hauv tej tsev hoob xim xwb los kav chawj. Thaum no yus muaj me nyuam xwb, yus nkees me nyuam xwb yus tsis paub os. Ces thaum no ces txiv laus paub lawm, ces txiv laus txawm los hnub ntawd ces hais tias cov niag pob kws tom teb ces twb siav siav daj plhaub vog lawm. Ces kom niam laus nkawd mus txawm ob peb pas zaub tod tsam ces txog caij ntais pob kws tsis tau zaub noj ntais pob kws. Ces hnub ntawd ces niam laus txawm coj niag me nyuam hlob thiab es niag me nyuam me mus, ces tshuav niag nrab nrhawm nyob na, ces niag tav su nrig, ces niag me tas tsaug zog thiab lauj, ces txiv laus txawm los ces wb sib aim ua txaj nrov nroo ntws tej niag teg tej niag tswm tej niag tswm, ces kuv quaj quaj hais tias cas kuv tsis xis neej xyov yuav ua li cas. Ces txiv laus mam nco dheev tias ua, zoo nkaus koj nkees li koj niam laus ntshe yog koj muaj me ab lawm. Kuv tias ua txiv laus txhob dag os. Txiv laus tias tiag mas muaj me nyuam ces nkees ho nqhis nqhis ub nqhis no heev, noj qaub mas noj tau ntau heev. Ces kuv tias yog kawg, kuv nqhis qaub tshaj plaws. Es luag tej twb tias mob mob taub hau noj qaub ib tsam fab ib tsam tuag, es cas kuv noj mas qab li qab xwb. Ces txiv laus tias yog ntawd ces muaj me nyuam lawm. Thaum no ces ntshai tas zog los yog muaj nyuam yog yuav txiv laus los yuav leej twg los tsis muaj hluas nraug. Muaj coob leej coob tug nyiam kuv tab sis txiv laus hais tias kom kuv txhob tham hluas nraug, es kom kav tsij nyob kom loj tsawm tsawv mam yuav, ces kuv tsis tham na. Ces thaum no txiv laus wb paub kiag hais tias kuv ua me ab lawm. Ces txiv laus tias txiv laus twb muaj ib niag npawg, txiv laus mam kom no txiv laus niag npawg tuaj tham kuv no na. Ces hnub niag ntawd ces hnub qaij nroos ces txiv laus mus cuav zos los, txiv laus mus qhau xab nas, txiv laus mus tham tias no, tais ntxawm es zoo nkauj tag npaum cas dej tsis nyiam, cas dej tsis tham li no, nquag nquag kawg nkaus li. Yog yuav no ces txiv laus yeej tuaj yeem phij cuaj ib tug nyuj no na, thiab ua tshoob ua kos tib si. Ces thaum no txiv laus niag npawg ntawd txawm tias hais tiag dag no npawg, tiag ces tuav tes lauj. Ces nkawd txawm sib tuav tes tag na yom, ces los txog ces txiv laus txawm rau kuv tias no kuv niag npawg yuav tuaj yuav koj, tab sis koj yuav nws yeej zoo kawg. Lawv niam lawv txiv yog caj cag ces zoo, lawv tsis yog noob quav yeeb no, koj yuav lawv es kuv thiaj li tau pom koj txhua hnub, kuv thiaj kaj siab vim rau qhov kuv nco koj tshaj plaws. Ces thaum no ces ua cas hmo ntawd tsaus ntuj xwb ces txiv laus niag npawg tuaj tham kuv lawm ntag os. Tuaj tham ces no wb sib tham tau 10 hnub xwb ces wb cia sib yuav na, vim rau qhov txiv laus hais tias kom yuav. Es thaum no yus me nyuam ntxhais xwb yus twb tsis tau paub dab tsi, ces yuav txiv kiag xwb ces kuv twb cia li, thaum no yus nyuam qhuav yuav txiv xwb ces twb tsis tau muaj ib hlis yus tseem tsis yuav nkees me nyuam li cas na yom. Yus nkees nkees tag zog los yus yeej ua txuj ua tus kom nquag tsawm tsawv, es kaj ntug yus yeej sawv tsis taus li los yus yeej lam sawv los ncaws nruj nris ntawm tej qhov ntug qhov cub. Ntuj, yus los ua nyab tshiab es yus muaj ib plab me niag me nyuam li no los, mas yus mas nkees tiag tiag li lauj. Yus mas ntshai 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 ib tsam lawv no niam pog txiv yawg sawv los txog, yus tseem ncaws nruj nris ntawm ntug cub. Ces kuv lam ua li ntawd los tau ib lub hlis kiag tom qab xwb, ces kuv cia li tsab nkees kiag rau kuv tus txiv paub na. Ces niam pog txiv yawg tias, Ob, yog ntshe nyab twb los tau ib hlis no ntshe nyab tsis muaj me nyuam xwb no, ces lawv ho ua yus lawm thiab no. Tab sis kuv lam los yuav kuv tus txiv xwb kuv nco txiv laus tag zog na. Niam tais, kuv tus niam laus los yeej tham raws tais ntxawm xwb. Ua cas nej tsis zoo nkauj li tais ntxawm? Es nej yoog nej me ces nej me tsis zoo nkauj, es yoog tais ntxawm thiaj zoo nkauj. Ua cas txij kuv los yuav kuv tus txiv, kuv tus txiv aim kuv tsis zoo nyob li txiv laus aim. Nws ua ces nws tej niag tshum tej niag tshum zoo nkaus tej tsheb cav uas koj leej no yom, tej leej tej leej tso tseg xwb na. Ces txawm li ntawd xwb los tsuas yus muaj lub chaw nyob, lub chaw yug me ab. Ces dhau ntawd los ces kuv yug kuv tus me ab tag na kuv cia tsis tshua xav yuav kuv niag txiv. Tab sis kuv niam laus hais rau kuv tias wb twb tsis muaj niam, lawv twb zoo thiab kav tsij nyob. Ces kuv cia lam ua lam ua nrog kuv niag txiv nyob los, tab sis kuv muab xav los rau lub caij nyoog tam sim no, yog thaum ntawd kuv lam loj kom txaus thiab kuv paub tab kuv ntse li tam sim no na, ntshe kuv xav tias ua poj nrauj los kav liam no tiag. Thaum ntawd mas ntshai luag koob poj nrauj. Yus niag txiv twb yus tsis hnov zoo nyob, tsis ua yus pob qa kaw sawv ua daim daws los yus cia lam ua nrog nws nyob na yom, los ua lub neej laus tag, es yus cia los ua lub niag neej xiam tiam rau yus tus txiv. Tab sis twb zoo qhov hais tias yus niag txiv twb tsis paub hais tias yus twb muaj me ab ua ntej los. Yog yus niag txiv paub li no mas ntshe yus niag txiv haj yam twb tsis hlub yus thiab. Es peb poj niam nyob rau lub caij nyoog tam sim thaum ntawd na, ces koj txawm muaj hluas nraug zoo npaum cas los koj yeej hais tias koj yeej tsis muaj leej twg es yeej muaj nws tib leeg xwb. Txiv neej thaum ntawd mas txiv neej phem phem os. Koj tseem ib nyuag qhia tias koj muaj hluas nraug, koj tseem ib nyuag qhia li ub li no thiab mas no lawv muab koj cem kiag los rau tus ntawd rawv lawm no na. Seb koj tau tham leej twg, koj tau nrog leej twg pw ces qhia los xwb ces lawv cia li tsis hlub yus lawm. Ua cas los txog rau tam sim no, 2023 24 no, ua cas cov neeg los tham kev sib aim sib tsoob xwb es ua kom zoo nyob xwb. Es tej niag no ua kom zoo nyob xwb txaj muag dab tsi no na. Yus thiaj mam xav tias ua cas thaum ntawd yus txaj muag luaj li no. Thaum ntawd yus ruam ruam tab sis mas txiv laus muab yus aim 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 ua ntu zus ces yus ncog ncog txiv laus, es yus niam pom txiv laus zoo nraug tag, txhua leej txhua tus txiv neej Zoo nkaus yus dig muag tag es lwm tus txiv neej ces twb tsis zoo nraug li yus tus txiv laus na. Yus lam mus yuav yus tus txiv los yus ntsia txiv laus yeej zoo nraug dua yus tus txiv. Es muab txiv laus nco nco los laus tag me tub me nyuam no loj tag, lawv tej me xeeb leej xeeb ntxwv ces twb no dhia rhawv tsheev li no los yus yeej tseem xav ntxoov txiv laus rau hauv yus lub siab lub ntsws. Es kuv xav tias txiv neej los ntshe yeej yam peb poj niam thiab, tab sis nyias ua nyias neej laus tag lawm es tsis zoo tham qhia leej twg xwb. Es yog li no, zaj ntawm no ces kuv Suab Nag kuj muab tham los xaus li no xwb es ua tsaug ntau ntau rau kuv tsoom mloog sawv daws, peb mam li los sib ntsib thiab peb mam los mloog nyob rau zaj tom ntej dua, sawv daws nyob zoo.